Sebagai pemerintah kecamatan, bahwasannya kita pada hari ini ya, tabe', saya lupa juga yang saya lihat, tabe', yang saya hormati pula Ibu Rosmita Napak, ya. Kalau petugas COVID hanya mau berkoa-koa menyampaikan, sudah banyak yang tidak mengindahkan. Banyak yang melanggar. Contohnya masker saja sudah tidak semua yang memakai. Tadi sudah ada protokol kesehatan cuci tangan di atas, ada petugas kesehatan sudah dilakukan. Tapi yang paling tidak bisa dilakukan adalah menghindari kerumunan. Tidak bisa kita elakkan. Kurre sumanga' pole paraya lako pemandu acara, tu sorong wattu lako kaleku. Lan parampo sangbuku duang buku kada, tangngana pa'inanna mintu' to ma'rapu lan te tammuan kasipakaborosan allo totemo. Apa dolo demi to kukua salam sejahtera lako kita mintu' massola nasang. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sia salama' sangtaun pare lako kita mintu' massola nasang. Kurre sumanga' pole paraya sipatu sielle' tapakendek langngan olo mala'bi'na Puang Matua. Belanna pa'tunduan sia panganta'na lako kita mintu' massola nasang, mintu' pa'rapuan, sia lako ma'dinki' sipulung misa' sola misa' umpapayan kamisaran lan te acara urrara tokkonanna Tonglo Bulawan. Tabe' lako anggota DPRD yang terhormat yang hadir pada siang hari ini. Tabe' lako Ibu Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Tana Toraja. Tabe' lako Pak Camat, Bapak Camat, yang saya lihat ada Saluputti, ada Rembon, ada Bongga Karadeng, Gandang Batu Sillanan, Makale Selatan, dan mungkin den pa to, tabe'. Tabe' lako Kapolsek bersama aparat, Koramil bersama aparat, tabe' lako Sangayoka Albertus Patarru yang berkenan hadir di tengah-tengah kita pada acara syukuran pada siang hari ini. Tabe' lako majelis gereja, pandita, penatua, diaken, lendena pangdo sia bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira jemaat. Tabe' lako pengurus wilayah Gereja Toraja yang sudah memimpin ibadah pada siang hari ini. Tabe' lako mintu' kupodeatanna taruk bulawanna mimi' kandorena Tonglo Bulawan, tu bu'tu dio mai ba'tu pira-pira pentutuan lembang sisola to ma'parenta lembang sakelurahan lan allo totemo. Dolo la kuparampo tangngana pa'inanna pa'rapuan. Ma'kurre sumanga'na' lako mintu' taruk bulawanna mimi' kandaurena Tonglo Bulawan. Tu umbenna' passanan lan parampo sangbuku duang buku kada tangngana pa'inanna mintu' pa'rapuan kalua'. Apa dolo demi to la kukua, Puang Kapenomban, Puang Tirindu Patoko dao masuanggana, sa'pi'i kanan kairingku, sande'i olo boko'ku, angku matoto' lossoyananni te passanan nasoronganna' pa'rapuan. Nene' Tonglo Bulawan, sisola mintu' tarukna tu dolo lamban mosau, sa'pi' kanan kairikku, dennoupa' kuma'din matoto' bendan, la unnakkeleki' to dolo kupododolo inde tokkonan busia ma'ondonganna tu ma'diorenna lan attu totemo, la umpokada sangbuku duang buku kada, tamalla' tingayota massola nasang. To matuangku sia siulu' massola nasang, sende paiman parannu pakaduaki' siduppa mali', sitammu kaboro' lan allo totemo, belanna pa'tunduan sia pa'kaboro'na To Tumampa ta sae lako papayangki' kamisaran lan allo iate, sipopela'tek, sipopetawa mesa' sola mesa', belanna lo'dok to kayangakki', inde tonglo bulawan bendan sule lan alla' tingayota, moi nata'mo nata'pai matatta tu kita pa'padadinna. Iamoto lako to matuangku siulu' massola nasang, lan umbangunni te tokkonan iate nangga', nangga', sia ta'anga' kita massola nasang, kumua ullendu'i tokkonan iate dipatuo sule tu nene' to dolota, tundanna pepasan lako kita mintu' rapu tallangna, kumua e bati'ku to dadi undi, tottongko sipakaboro', siendekan siakkarallu langngan, la katuoan la mipatu sia katuoan nakamaseangko Puang Matua. Maleso tama talingatta to matuangku siulu' massola nasang, khotbah, kumua iate tokkonan inde busia, tokkonanna tonglo bulawan, mendadi umpasikandappi' rara nabuku sule kita bati'na tonglo bulawan. Tu tisambo undaka' rokkoan baroko dao te kuli'na padang. La lan tondok Toraya la tassu'na mendadiki' mesa' allo totemo dipasirondong nasangki' sule kita mintu' massola nasang bati'na tonglo bulawan lan attu totemo. Belanna iakku reken-rekenni, turunan ma'peppitu totemo te ma'bangun. Artinya memang nang nalambi' attunna dibarui te tokkonan. Belanna ianna den sappu pissan sangsese miriki' siunu'. Sappu penduan sangtepo, sappu pentallu sangleso, sappu penna'pa sangdaluk, sappu pellima sangbidang, sappu pennannan sangrama, sappu peppitu sangkatamu, sappu ma'pekkarua te'mo tandurreken. Iamoto napepasananni to dolo lako kita mintu' massola nasang, kumua dadioko sangpapa' sirondongoko sule, dalam artian kumua ianna ma'peppitunna turunan ma'pekkarua wajib ungkassai tokkonan nasitammu nasang tu mintu' rapu tallang anna dipasirondong sule na den sitandan mesa' sola mesa'. Na lan ungkarake te tokkonan iate to matuangku siulu' massola nasang, tantu banyak pergumulan, ada suka dan duka. Tarappo totemo sipopela'tek sipotawa. Tuo tonglo bulawan sule. Mendadi banderata kita bati'na. Maleso napokada pandita nena' kumua, bendan tokkonan tuo nene'ta sule iaka to kumua. Iate tokkonan iate la mendadi tokkonan umpasikandappi' rara nabuku lako mintu' pa'rapuan. Iate tokkonan iate iatu bati' turunanna umba-umba nai dao te kuli'na padang la mendadi pa'tuladanan. Kutolepa na mendadi pa'tuladanan. Tokkonan iate la uttolei kutole umpasikandappi' rara nabuku. Lako kita mintu' massola nasang mintu' tarukna tonglo bulawan. Tuo tonglo bulawan bendan tokkonan inde busia. Sungguh luar biasa menjadi kebanggaan kita bati'na tonglo bulawan. Apa nandi' na mendadi te tokkonan iate uppo'po tau lan lu tondok siumba-umba tanai kumua, ta'raka mitiro tokkonakki sambai busia bendanmo sule. Tang melo to. Ya. La nare'tok kayunna sangbanuatta, la natimba uainna na nakalette utanna tau te tokkonan busia. Artinya mintu' bati'na umba-umba nanai torro, ke ma'dinni tama maluangan ba'tang massola nasang, nare'tokki te tu kayutta, natimbai te waitta, nakalette' tu utatta, ke denni dio kaleta. Tangia manda lan pa'barang-barangan, apa pa'inan kalua', namoro mesa' tu la natimba tau, sia nare'tok tau, sia nakalette' tau. Iamoto lako tomatuangku siulu' massola nasang, kusanga bettu'ki bati'na Tonglo Bulawan lan attu iate sendeki' sia parannuki' belanna tuo nene'ta bendan banua tokkonanna Tonglo Bulawan. Untuk itu, secara pribadi, sia kuwakkele'ki' mintu' massola nasang, tidak berlebihan barangkali, iake ma'kurre sumanga'ki' lako Papa Salpa sola Papa Loan, tiendas mangeka. Tu makka bendan paloloan ukkorokki' mintu' massola nasang, anna bendan melo te tokkonatta, tapoparannu, taposende, tapobangga kita mintu' tokkonan bati'na Tonglo Bulawan. Kutolepa melalui keluarga, kikurre sumanga'ki' pole paraya lako Papa Salpa sola Papa Loan, tu makka bendan paloloan, ukkorok pa'rapuan, sae lako bendan melo, bendan marappa', takurre sumanga'i lan allo totemo te kabendananna tokkonanna Tonglo Bulawan inde Busia. Buang-buang beras. Napasadia rapu keluarga inde te torro te tongkonan tu disanga ma'buang. Iatu ma'buang, bai buda tu to tae' nabattang tu pada rende lan kullalo situka. Jadi rampo nasang makomi tu keluarga tongkonan. Tadi apa ini keluarga dia mana, sampai ke dia baka dia. Iya. Ada bang itu dia mantap pinung tama. Iya. Rabu bagi kita mina na. Wah, ini bisa ini urusan apa? Apa keluarga dia mau kampai. Iya, ini barang sini kan. Iami rampo lako batangmi, la mipatamba minang marra'mi sola nasang. Itolepa iatu barra' tala unnalaki tua'na tongkonan, iammi sae lako banua, patamai to anginan barra'mi, nasaba' pa'kabaka'na tu burana padang lako kalemi. Na pamikuka itu sengi dolo, saba' buda pa tu rapu la rampo ma'buang. Ya. Kalani kita dos dolo, dos, dos. Tapatasa masih menjadi tong. Ya. Di sini, Dek, di sini, di sini. Iya, sebentar ya, sebentar. Apa sanganna la ma'bagi kanreana kita? Tabe' bayaki motosa. Bagi-bagi lagi. Itu foto dulu, itu empat ini. Oh, ya udah. Kami, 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 kami. Apa? Tabe', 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 tabe'. Bagi-bagi ke sana. Tambahin pintar nih. Ini kamu nambahin, ya? Kalau diparambu te. Mana pande ma'tungalan. Woi, pande. Berapa pandena, pande? Bes, namanya mau banyak enak, dia bilang kaya. Emang kalau? To ma'sura'. Sura'na. To ma'leleng. Gandang. Makan. Makan, makan. Rente, napa rente, hah? Oh, tengah tahun sini bikin salah. Duna, sitonganna kata mi dinas, kata mi sitonganna ku, katonganna. Pertama, perasaan apakah? Apa kua kita mo samisang dadi mo? Setaru nanti, Pak Wiring. Apa sih? To Maraurea. Oh, ada aku, Pak. To Lamposi. Ada aku, Pak. Dente, apa dengan to banua? Almarhum Ambe Sapan. Bapak Sapa. Oh, Ambe Suna. Rupang. Ambe Suna. Rupang, Rupang. Duna Lembone, Duna Lembone. Bapak Seri Lembone. Ulangan Ibu Tondok. Bon Jenny. Leka. Ambe Iwan. Yang ini. Kenapa? Kembali. Iya. Iate lakuna. Iya, iya. Tadi, Tuan Pandita. Pak Pendeta Demetrius. Bapak Tui, Bapak Tui. Pendeta Talambung, Alexander Talambung. Tena Majelis Gereja Jemaat Pado. Kepala Lembang, Kepala Lembang. Pak Camat Rembong. Kapolsek Saluputti. Danramil Saluputti. Sisola nasang anggotana te. Adan te tallu nene' inde te dadi iamotu Bara, Torambung, Rambulangi. Na napadennya to tonton banua tu tandana. Iate lalu Bara. Kumana papa'na la, ambena Laso, kami sana la. Ambena Laso. Moi, moi tawana. Nah, ambena Laso. Ma'penduanna papa'na Wandi, ma'tambena Wandi. Ya, oke. Ma'pentallunna Papa Maria dio mai Palopo. Rembang. Ata, aku tadi bantu. Tadi bantu. Oh iya, iya, iya. Dalam lagi kira aku. Tominaa te, maaf te. Tominaa te. Mau tu Pak Camat soal Kapolsek. Lalu lako Torambung te. Lako Torambung, Rospita, Napa SE. Male tang male, pokokna lagi petas male pelantikan. Ma'penduanna Martin Barang Padang SE. Tena male dapat aku lau mau nasang. Julius Barang Padang Romerano. Ambe Laso, katena Pak, ambe Wandi. Iya. Coba lagi nomor 3. Den mami' rupa sepang te. Makan mo. Ya, Pak Camat te. Yulius, barang-barang sehat, rama, rama. Nah, mau Pak Camat ni ada. Ini ada Pak Camat, Pak Camat Rembon ya. Ma'pentallunna. Ma'pentallunna, Rambulangi. Iya. Bapakna Rudi, bapakna Rudi Makassar. Bapak Rudi, Pak Cerita. Bapak Wandi, Bapak Laso. Ambe'na Wandi, ambe'na Laso. Yang bahasa Toraya, ya, tae' nama itu, itu bapak-bapak. Iya. Ambe'na Pia sindokna. Iya, makanya teh. Bapak Rudi deh. Nenek Ayu Burake. Panjang teh. Ma'pentallunna te Rambulangi. Tae' na kisana. Ma'pentallunna tae' ki, jadi tandai gentang ki kitana. Bongi la te. Rambulangi ma'pentallunna tu tae' sananna. Saling gimana? Mbak ya. Rambulangi nang siapa? Apa jadi te? Inna kumi te, tapi tandainna. Sitarru'na rokko te, tabe' lako Bapak Ibu anggota dewan yang ada. Malah kumaya, aku samoro, teke. Tabe' lako Bapak calon Bupati nomor 3 Tana Toraja, angkaran pemasi. Bapak calon Bupati nomor 3, tanya apa Bupati, memang calon. Hah? Albert Petaru, maaf. Al nasib, Pak. Seterusnya, lalu langki den te anggota dewan tanya. Muda-muda te. Bungana Bapak Martinus Bonganang. Jamaah dari Bomanda. Nah, Bapak Rudi dengan saya ayu tu. Oh, tak, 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 tak. Bapak anggota dewan Martinus Bonganang. Mantap mo. Ah, ini mantan iko. Kedua, Bapak anggota dewan, anggota DPR Agustinus Patinggi. Ma'pentallunna Ibu Yatersita T. Berta Pidung. Ketiga, ya, apa itu? Ma'pentallunna Stefanus Maruangan. Stefanus Maruangan, anggota dewan te. Seterusnya betul yang lain lah. Baik itu. Mereka. Di mana tadi? Ya tu Bapak Asal Pekabu. Ada, ada. Siap tu. Asal Pekabu, siap. Bilang apa maliru kan ni? Sampai kayak gini tak sapa kaburan tapi kita batina. Nenek dan tete. Jadi dia tete na salah dia bukan boleh. Saat ini nak lewat kita satu itu anu. Walaupun ada dua adikku, apa pasangan tu nangga itu banua. Kapusan lampungani bui, cara lampungani jadi kua pagari kan itu mangangka. Anggota dewan, bayana. Asal Pakabu. Malas lagi nak deh, iko patea. Ketua panitia, wakil panitia, wakil ketua panitia, sekretaris. Kepala dusun. RT Kusia, RT Bone, RT Pando, RT Mabas, petugas dari puskesmas. Panitia patende sunat. Mintu' mo panitia to, termasuk aku, orang tua semua. Lanjutkan. Lagi, lagi, tabe dulu lagi. Lanjutkan. Dilema ini. Tiga lagi. Satu, dua. Solid bisa, lanjutkan.